Tikulandireni program inanso ya Timvetse kuchokera kuno ku MPC kanema wanu wa MPC komanso tikulandireni nonse omwe mukutitsatira pa MPC Radio 1. Dzina langa Blessings Chereuka. Program ine ya Timvetse cholinga chake chenicheni ndikutambasula nkhani zomwe zikuchitika mdziko muno, ndi cholinga chake pamapeto inuyo omwe mukutitsatira mumvetsetse kuti zikukhala bwanji, zachokera pati nanga zikulowera kuti. Timakhala ndi akatswiri osiyanasiyana omwe timakhala nawo program ino, ndipo lero ndili ndi Mr. George Kasakula, ndakulandirani. Zomwe kwambiri Blessings. Ndilinso ndi Mr. Humphrey Mvula, ndakulandirani. Mr. Kevin Kasambo, tathokoza kuti mwabweranso lero. Zomwe kwambiri. Ngani yathu yoyamba, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mawa akakhala nawo kumwambo okhazikitsa bungwe lomwe likutchedwa SKC Foundation, limene lilo ndithu likukhazikitsidwa ku Lilongwe malingana ndi mneneri wa kunyumba ya boma Anthony Kasunda, kumene kwakapezekako chifukwa choti omwe akuyendetsa bungweli Madamu Mere Chilima ndi omwe awaitana President Dr. Lazarus Chakwera kuti akakhalepo. Ndeti khale tikuunikirana nkhani imeneyi. Ndiyambe ndi Mr. Kasakula. Yes. Munadabwa kuti akubanja itana President kapena mwayilandira bwanji? Sinadabwe iyi. Koma kuti ineyo unali mtima wa admiration kuwayamikira Mrs. Chilima chifukwa asonyeza maturity. Iwo plus anthu ena amene akuthandiza kuti ayambitse foundation imeneyi asonyeza maturity. Iwo acha ni mayi olira, muzindimati mayi olira, analuza amunawo pa ngozi ya ndege. Amakhala mdziko muno, amava zimene anthu ambiri akulankhula, mwinaso amaonera pa television. Anthu makamaka a DPP plus ena a UTM, akabambe danzawo anjawala DPP chimozimozi, they want to weaponize imfa ya Chilima kuti cholinga apeze mavoti. Akuchita chipongwe ya president pano timazakamba kuti akuchita chipongwe a president kuti kenako anthu aziti a president na amene adakhala basi kupangira upo wachiwiri wawo kundegeja ikagwe. Zimenezi banja likumva alimo muno Malawi akuziona zimene zikuchitika. Akakhala ndi anthu ofoka mwina akavomereza kuti wizi mwina nzoona, mwina bwana wadi adachita chipongwe, munanga adachita chipongwe, achimwenanga adachita chipongwe ankolo anga. Koma mayi Chilima zonsezo azika pambali kuti izi nzabodza. Awawa angofuna mavoti. Mavoti akuwafuna pogwisa chito imfa ya munanga. Pamene nene khale kuti ndizilira mtima ukhale pasi ndiyiwale, sindikuyiwala because anthu anga okamba zambirimbiri zochita. Ndimaseka this other day, I think anali anzomera ngwira anala Peter Mtharika pompo. Akuti Chilima anali mwana wanu wa president ndipo inu mbankonda. I said kola nthu amaona ngati amalayi ndi opusa. Iwo aja Chilima anali busy onena kuti even Mtharika anali busy onena kuti I'll fall you like with a ton of bricks. Chani zambirimbiri zimene amakamba zomchitira chipongwe. Lero akome 40 adapita kuti chete. Ayi. So I hope Amalawi akuona zimenezi. Akuona kuti ADPP ndi UTM cholinga nchofuna upanga weaponize imfa ya Chilima kuti apeze mavoti. Kumene kuli kulakwa, which is evil. I always said here kuti there is no way unless somebody should produce evidence. There's no way President Lazarus Chakwera could have conspired against his own vice. Amakwiza no jamakondani. Zonse zimaenda bwino. Koma ngozi ni ngozi. Yenawo awutesa khale ngozi. So in conclusion, ineyo kwanga nkuyamika for the maturity mene asonyeza amayi Chilima. And I know kuti it's not just her, but even anthu amene akwathandiza upanga set up foundation mene even achibale, because sanave zambaluwa zobanda ntchito za anthu oyipa amene angofuna kuti agwiritse ntchito imfa ya munthu wina upeza mavoti for ali ni hungry for power, afuna kubwereranso mboma. They will use anything just to ensure kuti a president anthu azina kuti ndi oyipa, ka MCV azina kuti ndi oyipa, komene kuli kulakwa. And I hope we Malawians can see through that, because that's really desperation. Fuck mtoda kuti desperation mtu wa Tanzeru akunena kuti mene zilondera zinthu mdziko mene akuzitengera zinthu a president sitingagonjetse ndeti pange bwanji tiyambe mabodza. I hope Amalawi akuona zimenezi. Otherwise to me, I repeat, ndikwathokoza
amaichilima ndikuwathokoza amene akuwapanga advice ndikuwathokoza even kubanja they have risen above this pettiness akupanga DPP ndi UTM because it's still a pettiness ndi mabodza a president can't manena hezo a president can't even harm a fly on the ni munthu mbusa amakhulupirira mulungu amadziwa kuti sangapange sipenezo and even also DPP amadziwa kuti zimetoka pa nzabodza they know it kuti zimetoka nzabodza but they say it because they are desperate ufuna mavoti then kunena kuti the fact that maichilima ndi onse apanga ignore the nonsense nkunena kuti chinthu chitemerere a president amana gechonda advice awo abwere azachipange bless azakhalepo chimenechi nchapa mwamba kwambiri mwina ndisirepopo Mr. Mvula ine ndingagwizaneko mwina ndi bambo George Kasakura zimenalankhula kuti toyamba natokoze maichilima poganiza kuti apange set some memorial ngati imene iyi yoti ate kukumbukira zabwino zimene malemu Chilima amachita komanso kuti aisese kuti zimene amakhulupirira zipite msogolo linganene kuti chinthu chafuti kwapatali chikuti iyi ndiye real attempt kuti tisate tipitirize legacy ya Chilima to keep the legacy ya Chilima maganizo ya Chilima alive osati tijati machita ena kundare tingo kula kuti chipeze nawo mavote kutoka pa legacy you're not able to say kuti legacy yake ndi chani chimene mufuna muhike apa iyi kuma apa create chinthu chimene chili ngati cha NGO chimene chili ngati trust chimene a political chopanda ndare chamoyo kuti chizipita kusogolo ngati trust and chifukwa cha chimene chocho ngakhale iwo maichilima anakumbukira kuti a president abwerepo and kukapanga msonkhano chikumbuzo chi ku Bingu BICC imene yali mala boma ndizimene chinthu chani wapatali kwambiri and kutiso anaitana president against all odds bina amene George walankhulira anthu ena DPP mtarika ndanzawo ndi ena amene ali kususa sanayembekeze kuti awaitana pasipantima sanafune so they're not happy because ukasatira ma social media comments si anthu amene amapanga comment panopo timaziwa kuti amapanga negative ndawo zonse akapanga kuponya chinthu akapanga kuti akufuna achilankhule arankhula zakuti ndeti maziwa ngakhale tinafuna kuti tichule mayina timaziwa kuti auje amayankhula motsutsa auje amapanga zinthu zimene kuti kuna aipise chinthu chabwino nthawi zonse sour graping kuti chinthu chabwino bwino chooneka bwino choyenera kumachitika ndi amachiona ngati kukhala choyipa nkoyenera kuti a president avomera kukakhala nawo pa invitation imene chifukwa Chilima anali mphawo anali vice president wa munthu ja wamwalira anamwalira ali vice president therefore anali ngono wawo wa president yes whether one likes it or not kaena afune akanata apanga jani Chilima anali ngono wa president and it was safe by now everybody it must be sinking kuti this was a plane accident maripoti ambiri anatuluka nzonena kuti buntu mento sete mamkonda kwambiri tikumukonda bekarana marira we still remember and cherish the good times made na kana mziko muno de nkoyenera kuti bakale mabongato mena wo as part of the closure kuti tivomereze kuti tsopano zachitika izi tivomere kuti Mungu anasankha kutenga mozi wa ife ngakhale munthu kuti mamkonda kwambiri Mungu anantenga. So for me, ndi chinthu chantengo patali komanso ndi chinthu chabwino kwambiri for a president kuvomera president ndiwereze kuvomera kukhala nawo because anakatha kukana kuti ine kumeneko sindifuna kukhala nawo akanatumiza muna chimwendo minister of unity ndi chani akanatumiza muna Michael Usi vice president Dr. Michael Usi kuti apite nawo kukhala nawo kumeneko akanatumiza munthu wina aliyese mainye mwina ndi wina wa first lady oka akanatumiza but he has decided to honor
mbale wawo ikhala ndi very symbolic and kwenikweni kuti ichisopano kukhala ngati kumuzi kuja timanena kuti ayi tapita tikakumbuka tikatseke kutapangapanga zizochitika we do a final ceremony, a public ceremony. So mwina chimenecho ndi chinthu chamtengo patali kwambiri, and it will help Malawians to remove the politics from the death of Chilima. Chwa ena adi timafuna kuti tipezereko mavoti, tipange criminalize this regime ngati anthu ipo kwambiri osakhala bwino zinthu zambiri. So kupanga charge ndithu, so ichi achosa red carpet akuluakulu msamana nkule za Chilima because chili legacy yake it is now being propagated ndichi this kind of foundation chimene chakhala. Ningo tandiza kuti tsopano I hope Amai Chilima will continue to live beyond the petty politics. And when afuna agwisepe chito zina lao kuti akhale politics pamene kuti she is better off standing aloof tutazingoona zimene zochitika in her silence amalankhula zambiri pakanakhala kuti wena kandiyena kumipingo kandiyena ndale mwina amakhani maganizo abwinobwino akanapanga read into her silence, into the silence of family ya Chilima kuti ikulankhula because nthawi zina silence speaks louder than words. Yes. So mzaona kuti munthu sakulankhula chilichonse muyesu kumugunyoza kuti alankhule basi kumugera pena pachi. So silence chinthu chamtengo patali kwambiri. Chimodzimodzi silence ya president over this issue is chamtengo patali because even the president, despite tribulations kumapaka charge in the public media chipongwe kuwanyoza kwatu kwanaku, but basically taking him through the public opinion, court of public opinion, kuti akalowe ku high court basa mangidwa amenewo koma anokukhala chete, he chose not to respond. He also lived in silence. Silence it is golden, yima ankula silence and the antwoka damene ngate kuona zabwinobwino. So I think in short it is a good function. I hope Malawians will support it. I will hope international community will support it. And we hope going beyond that, this chipanga signal a new beginning. Chamwino Mr. Mpeka Sambo nkhani imene mwayilandira motani munadzidzimuka kuti president ayitanidwa mukatengera public opinion versus zimene anthu a DPP ndiyena akhala kuyankhula and chimene akhala kufuna kuti achijambule m'maso mwa Malawi zokhudzana ndi late Vice President Dr. Chilima and the current President Dr. Chakwera. Ineyo zandidabwitsa. Koma zinandipatsanso chidziwitso kuti anthu ali ndi njira, anthu amakhala ndi njira yopangira silence uchitsiru. Chabwino. Anthu amakhala ndi njira yopangira silence dzibwana. Mukakumbukira bwinobwino akubanja kwa Achilima akhala kukambapo nkhani zakuti siyani kupanga zakuti kokhudzana ndi malemu m'bale wathu. Lekani kupanga zakuti siyani kugwiritsa ntchito dzina la malemu kunyozera ena. Siyani chifukwa ifeyo simukutilemekeza. Akhala kukamba ndipo anthu ena ankadabwa kuti adafika ndaona kaklipi kena kakadani kuti kodi muti simunamve. Mwamva eti? Kodi muti simunamve dzana ali amati musiye inu mukupita sopa nsonkhano mukapanga zomwezo. Kuti cholinga chani ndi chani. Ndiye munthu akakhala ngati mmene alili Mai Chilima panopa. Nkovuta kuti apange confront anthu. Pazimene sizikuwasangalatsa. Koma njira ngati imene agwiritsa ntchitoyi pa Chingerezi timati brilliant. Ena amati check. Chabwino. Manimvetsa kani? Taino ndiye chisankho. Malemu Vice President ndi amene adayamba UTM. Panakali pano UTM ili m'manja mwa munthu wina wadera
amene kudalibe mmene Achilima ankayambitsa UTM amene sankagwirizana konse ndi ma values amene adapangitsa Achilima kuti ayambitse UTM sankagwirizana sana ndipo he never shared the Chilima philosophy. Okay. Sana unekere paliponse mwina ndikuna makapena chochiko mudaona sana unekere paliponse kuzimene Chilima zidampangitsa kuti apange ayambitse chipani cha UTM manifestation ndipo mpaka na nthawi imene Achilima kaya mapita kukhoti kaya matani koma sana unekere paliponse kuti he's supporting that philosophy koma nkudzatulukira malemu achatapita ndimakhala at pains foti kawiri nkamakamba nkhani ya malemu Chilima ndimakumbukira ndimapemphera chachimodzi munkati pena makhala kutsogolo kwanu pena nukhala kumbuyo ndimapita kuchali chi 6 kwa iliyonse Dr. Chilima sala chimodzimodzi. Okay. Ukamacheza nawo kawiri amakondo pita ndama kwa 6 o'clock iliyonse amapita kuchali chi ndiye kwa anthu amene timawadziwa kwadziwa chimene anali ndimaona ngati 90% kapena 95% ya anthu amene ankagwira ntchito ndi Dr. Chilima ku UTM samawadziwa ndipo zimene zachitikazi apanga mai Chilimazi ndi chitsanzo cha chimene banja lawo linali. Okay. They look at substance ndi banja limene limayang'ana substance kuti apa tipange izi kuti zilongosole izi tipange bwanji manifestation ndiye funso langa ndilakuti kodi kapena ndidala kuti sindikudziwa ngati waitana kapena sana waitana akabambe sindikudziwa ngati kumeneko kukhale makalala achipani sindikudziwa koma ndikuona ngati nzosagwirizana koma kuitana vice president fopo kambanira kuti amayi Chilima anapempha mtsogoleri wa dziko lino kuti akakhale mulendo olemekezeka kumwambo umenewo kwa anthu amene amatha kuwerenga nkhani zikamachitika osati kuwerenga papepala koma kuzitambasula kuti ichi chikuchitika chifukwa cha ichi chiwire chifukwa cha ichi mayi Chilima akupereka uthenga waukulu kwambiri. She has sent a very big message ndipo amene saamva ndi gondi chabwino palibe munthu wina aliyense m'Malawi munomu amene angatanthauzire zokhumba ndi umoyo ndi zimene Chilima adakakonda kuposa amayi Chilima ndona mchochi nobata olo utati kaya ndi waudi ndo anji ku UTM kaya ndiwe ndani koma nobody in this country can define what Chilima wanted, what Chilima would have done today, and what Chilima's ambition was about the future, apart from the wife. And today, we are starting to see the definition of that. So one bit. Chabwino. Mina Mr. Kasakula chimene chikukhazikitsidwa nthawi zambiri anthu andale ndo ochenjera kwa basi amvula nakamba onena kuti anthu amalowetsa ndale pa imfa ya malemu Chilima chitsogolo chake chikhale chotani chifukwa kutha kupezekanso kuti SKC Foundation ayichita capture no ndikuona ngati kuti chichi chachokera ku banja chachokera ku Madam Chilima pofuna kuti zimene amachita amuno awo useva anthu adziko lino zisafe chifukwa so kumene kuliso fundraising so ndiye kuti chinthu chipanga take off koma nkhani yaikulu ni ulemu umene apereka amayi Chilima kwa president ndi a first lady mmene anena Kevin akakhala kuti anthu a DPP ndi anthu oganiza anthu a UTM ndi anthu oganiza akadasiya kupanga chipongwe a president. Correct. Because sonza kuti zimene amandira iwo fa anthu amene adaluza kwambiri ndi imfa ya Chilima first and foremost ndi banja lawo. Yes. Akazawo ndi anawo kena kwa abale awo na amene adaluza kena kupamene kubwina kapena kubwera ka chipani ka chani koma woluza kwambiri amene infamily idampweteka ndi akazawo ndimozi makhalira ndipo ulili moyo
kuti munthu umakhala ndi banja lako. That's the nuclear family. Usadatuluke kulikonse. Umachoka banja la makolo ako ukamba banja lako. Zikachitika kwa iweyo, your family, your children and your spouse pays the heavy price in missing you. So amene family dakhuza kwambiri first and foremost ndi banja lawo. Akazi awo ndi ana awo. Those two children. Ndakazi ndi Mrs. Chilima. Kuti Mrs. Chilima apanga chimenechi awayitsa manyazi anthu a DPP amene ali maganizo opotoka, maganizo au satana. Ona kuti azinyoza president, kuti anthu akaona Malawi azida president ngakupha, therefore anaphambale wawo anapawa chiwiri wawo tisavotere. Achitsa manyazi chimozimozi yutela, achitsa manyazi akakaona anthu amanyazi akadasiya bweza akadasiya ukapasa chifukwa Mrs. Chilima sonjeza kuti ineyo zimene makamba sizonikhudza. Ine awa amugechero tamunanga nda president ndiwe msendu chamunanga abwere azakhale mlendo olemekezeka. Achitsa manyazi ziyamana nake venizija tiona kuti akabambe apita kwa kuti ndiwo panda manyazi ayino kuti apita sangalephere apita. Maona kuti asapita. Haisi kutero. Angasimu opanda manyazi. Mmene UTM imayambika mujaona Kevin ababi kunalibe. There was no way in hell that Malemu could have thought kuti akabambe angazakhale president wachipanicho wamisele. No single way. No single way. It did not even cross his mind. No. Today, that's why I call Agabambe a fraudster. He's a fraud. He doesn't believe in anything. And I repeat, he's a fraud, political fraud. He doesn't believe in anything. All he wants is leadership. Cholinga jodi akakhala mtsogoleri zonse zimene auchita milandu yawo ku Reserve Bank yosecha ingo pondereza. So Malawi he's not even competent because I'm a car so called Ubabanga exude within 9 months I can invest this, I can invest that. Why did he invest things in good and Reserve Bank? Reserve Bank was busy giving my loans, but also in my loans. Magara letters of credit. They are private. They're not supposed to get those letters. I must say letters. All those things he was falsifying figures. Now after that 9 months, after I falsify my figures, no, we don't want that. So to go back to story ya Mwambo wa Mawa. But he's a political fraudster. He doesn't believe in anything. Because he's a fraudster. He has never, of course, I'm telling Sangapita. I'm telling Sangapita. I'm telling Sangapita. Oh, Sangapita. One, do topa. So, urajoka kumangoja kafika ulilongo abwereresho kumangoji chulendo mauro libagadi baenda arango enda kambozi kanapita kuti kabasi Africa ntayo opo so Sangapita problem akabambe most likely habita akabambe fika be manyazi Africa ja apo azipo Chabe mina maimaliza modelo nkani namaliza joto mvula mmaliza modani ineyo ndunena kuti mwambo ndo wabwino ando ndi mwambo wantengwa patale politically wathandiza kuchosa red carpet kwa anthu amene amatembenuza imfa iyi kusanduka political weapon or kuti a campaign item kuti tizipita kwa anthu namanena amalankhula ochikanga wapate wa president okupha iyayi sipandoti mapana tikamanena kuti tifuna tipitirize legacy ya Chilima tiziiona mu foundation so ifakana kuti yachosa carpet kuti sipano anthu ajamaenda pa zimene sachita akachita ndo taibe manyazi because there's now a foundation which is going to take the legacy the kumbo za Chilima forward because the current leadership meno nankula George leadership ya UTM amene ala sogoleri sana ya UTM to another DPP. Yes. And DPP was an avowed enemy of Chilima because Chilima anali ku DPP anamtenga kupeza kuwa kala vice president kumene kuja namzuza ngati panali munthu amene anazunzika pa nthawi ya UDF Chilima ya DPP Chilima was one of them anampa mamponyana miyala kuyanda bila kupalombe kuja anampaka zambiri
you just have got to go back and look at my audios osiyana-siyana zimene mamnena Chilima in various forums. So it is always chinthu chodabwitsa kuti panopo wina azioneka kuti ya munthu amene ine mamukonda kwambiri how umukonda bwanji Shameless. you cannot do the about turn kupanda kuti ndapanga chocho and then try to create a wedge between the foreign hero of Chilima and a president Chakwera amene amagera nayo ntchito amakhala nayo tsiku ndi tsiku and so zimene zimwena ichinji chikhala chinthu chabwino akapita tikamva kuti akanena chani koma I think mwina akachita manyazi akanakani manyazi kanangopita kukangoonekera kuona kuti zitakhala bwanji. I hope makala za chipani sakhalako akakhalako ndekuti the appropriate systems zachoseko makala zima so let's look at this in a somber mood komanso ndi chinthu chotipasa hope yakusogolo ngati wankonda ndi Chilima let's invest our money our energies maganizo athu mu legacy imene ikhale created mawa. Chabwino. Mr. Mpekasambo, ndemanga yanu yomaliza pankhani imeneyi. Ndemanga yanga yomaliza mmene amayankhula George ndi Amvula ndimakumbukira ku Ginkana Club kuzomba komanso pa Mjamba Freedom Park pamene malemu Dr. Klaus Chilima adanena kuti ndamvaso kuti ku Reserve Bank mwabandalama kumeneko naye mene ankankhula zimene zija amene anali governor wa Reserve Bank anali Dr. Kabambe Kodi analali kumeneko Yes. nthawi imene Dr. Chilima malemu ankauza dziko lino zoyipa zimene zinkachitika ku Reserve Bank governor omkulu wa bankiyo anali Dr. Kabambe izi ndaneneranji ndikufuna kupanga emphasize point yakuti ndi chifukwa chani amayi Chilima asankha kupanga izizi nkuitana mtsogoleri wa dziko akudziwa ndithu ndiye khayo mayi amene uja amene a vice president amawadziwa kwambiri amene amakhala naye tsiku lonse usiku wonse zinthu zikamachitika tisamakonde ku amuza adanena kuti Amalawi timakonda kuyiwala koma kawiri nthenda yoyiwala imakubwezeretsa kumbuyo kumene kuli choopsa umakonda kuyiwala umayiwala kuti kumbuyo kuli adani imakubwezeretsa kumbuyo kumene kuli choopsa chifukwa choti wayiwala vuto limene lindi limene ngati dziko anthu takhala tikulichita kawiri chifukwa zonse zimene zachitikazi kazimene achita amayi Chilima zoyitana mtsogoleri wa dziko lino kuti akakhale mlendo olemekezeka kwa ena akhozaona ngati kuti zangochitika mesada president ayi anthu amapanga mafunction m'Malawi muno osamwirana mtsogoleri wa dziko kuti akakhale amapanga zonse koma ndikukhulupirira ndithu kuti zimene tayankhula panozi ndi statement ndithu yayikulu imene ikufuna kuti iperekedwe chifukwa kupatula phokoso lonse koma ife tikutenga zimene zimatuluka kubanja kuti kodi anthu akumva bwanji adatifotokozera ife sizutisangalatsa koma mpaka lero akupangabe mpaka lero akupanga tidakamba pano tidakamba kunkhani ya lilemba tidakamba kunkhani ya makandulo siyani zimene zimu you are traumatizing the family koma sanafune kumva mwandipetsa sanafune kumva ndero ndimafuna ndakumbutsa kuti mtsogoleri wa UTM uyo ndiye mweyo ujanka munena vice president kunjamba kuti akusokoneza ndalama ku Reserve Bank ndiye mweyo amene ali pano pai ndiye mweyo uja ku Ginkana Club Adam nena kuti ndikumva kuti kumeneko mukusintha mafigures ku Reserve Bank wiki amawa ndizatutsa mapepala zimene zija that was empowering Malawians kwatsegula m'maso kuti anthu yawo ngakhale akutere koma akusokoneza chuma cha dziko lino chifukwa zimene zija amapangira kobisa akamapanga nsonkhano akamayenda muja apanga misonkhano muja nkovuta kwadziwa akabambe kuti ati ndi awara apanga zakuzakuza koma anthu akuluakulu ngati mana ali vice president Chilima ankadziwa they had information kumazindikira kuti
akupanga tunduyo izitu bwana zikusokonekera apo uyo ndi chifaya kankanena, and he had the courage kuulula chimo loyipitsa kwambiri kuti akusokoneza dziko lako. Koma munthu amene ankamunenayo anali Dr. Kabambe. Chifaya kati kuti koda apita ndipo akapita akakhala motani, koda atatapatsa mpata takankhule adzikankhula kuti chani, akasakula nanena kuti iwo akanakhala Kabambe sakanapita. Inenso kanakhala Kabambe sikanapita. Chifukwa yes, you have to deal with your inner self. China chake chimafunika kidzikutsutsa mu mtima kuti koma no, inde ndakwanitsa kuba chinthuchi, inde ndakwanitsa kuserera chifukwa chimwe makobida amene ndili nawo andilike mna makobida amene ndasolola pena pake kapena mwenjira ina, koma uko kokha uko mwina ndipeze ndinene kuti ndikudwala nditumenthumu ndikuona ngati choncho Chabwino. Koma in conclusion, zonse takambazi tikufuna kufotokoza kuti Amalawi tidzitha kuzindikira, tidzitha kupanga appreciate the pain that someone is going through, tidzitha kuzindikira kuti ndi ziti zimene tingagwiritse ntchito pandale kapena tichotsepo, kodi anu ake wakanena ife tipanga respond mwamtundu wanji. Ndelero mayi amene anali second lady wa dziko lino akuyambitsa the SKC Foundation. Ndi chinthu chokhacho chimene aona iwowo kuti chikhoza kulimbikitsa kupititsa patsogolo ulemu wa mamuna wawo number 1, ulemu wa amene anali vice president wa dziko lino, ulemu umene adakhala konso vice president wa munthalika koma adachita chipongwe. Mukumvetsa chifukwa pakati pa Dr. Chakwera ndi Dr. Chilima munthu amene adampanga chipongwe chachikulu SKC anali munthalika. Yes, of course. Because that's what we can conclude. Kuchoka munthawi ya pamene adayima pamodzi ndi munthalika kupanga kukhala vice president nkudzamaliza kumene kwanandira chitonzo koma chipongwe kutali chipongwe chachikulu mpaka munthu nkufika kuti ine ndikunyamuka ndikuyamba dzanga. Koma kuyambira pamene adakhala ndi Dr. Chakwera mpaka na tsiku limene kumaoneka ngozi, anthu amene ajamana akakhala pa mpando aliyense amaona dziko lonse kumagwirana manja chikuseka kugwirana mkhosi. You understand? That's the picture that tragedy left us with. So lerolo tiyamike kuti abanja asankha kulola kuti UTM ija ibani pita nayoni ife tipanga create chinthu china. Mwati kulola kuti aibe UTM Abubanja. That's the signal that's the signal that the thing is giving. namba kwabera mvula Tikudziwa kuti chipani chachinali cha yetu tikudziwa kuti nchimwene wathu. Akambala mesa ndakabisa. Yes, ala bisa na Akambala. Akambala. Koma ngamba ndi chawo. Inali UTP nthabe. Uyu ndani Moses Kunkuyu, uyu Ian Kanyuka, Zero Jwambo. Mambo chama ina. Zoda ko. Akanyuka aronuza body. Yes. Akanyuka aronuza body. So Wira Jarani. Yes. Soranke. Badina mundo anali secretary amalembera meno kwapanga kuchiremba chote ndine. Yes. Akambala tinawaitana kutakana ndi anthu ena maina oti singacho. Tinacho kwapanga envero kama. So you sada yambise. So you see kuti anthu aja alolera kuti tikudziwa kuti bambo wathu, ndikudziwa kuti amuna anga, ndikudziwa kuti achimwene athu, ankolo wathu anali patsogolo polimbikitsa chiyambi cha chinthu icho cha UTM. Koma mabwera chifukwa apita mabwera nkuchitenga chinthu chicha kupanga zanu za ukhuluku mpaka na chinthu cha kuchinyamula pita nachoni. Chifukwa chinthu chimene chidayenera kusunga legacy ya Dr. Chilima. Chabwino. Lero akubanjaja apanga chinthu chawo chimene aona kuti achipanga control ndipo chikwanitsa kusunga legacy ndi ulemu wa Dr. Chilima amene anali vice president wa dziko lino aja nkwalekera kuti pita nachoni. Changasemaba Mumalizire pamene. zomwambe. Nkhani yachiwiri sabata imeneyi kwachitika misonkhano yochuluka kwambiri yokopa anthu pafupifupi zipani zonse. Akabambe anali mu Blantyre ayenda uthenga waukulu unali akadzawina abwezeretsa mavuto azachuma atha dziko liyamba kuyenda bwino.
taonanso akuluakulu achipani cha MCP ayenda madera osiyanasiyana koma mwina nkhani yayikulu yomwe anayikambapo pambali pa nkhani zachitukuko anakambapo anatsutsa zomwe a DPP akhala kunena kuti pali malingaliro onena kuti ku nyumba ya malamulo kubwere lamulo loletsa kapena lokhazikitsa zaka zoti zikafika apa mtsogoleri asamapikisanaso pa president age limit bill akana zimene zachimwendo banda a DPP nawonso anali misonkhano akambapo zambiri koma uthenga omwe umabwereza ndonena kuti akulowanso mboma pa 16 September 2025 mwina akanthawi katsalaka ndimafuna tidutse muzimenezi ndiyambe ndi Mr. Kasakula. Zikomo kwambiri president oyamba chide komiti za bureau the alleged bureau imene adibamanira kuti MCP afuna apititse ku parliament imene president atsekule like sanoli kuti abweresera mulonda kuti munthu wa zaka 8 above asamaime president thereby targeting the 85-year-old Peter Mutharika agogo 90 agogo inayo ndi useka at the desperation of DPP MCP agana none other than the Secretary General wachimani kuti aifetejo bejolinga chimenecho ifeyo zimenezo situganiza awawa zimenezo akwambitsa okha because awufuna kuti apange create sympathy vote ayesera zonse zoti munakuzopezera mavoti president alipha vice wawo kaya chani ife zapanga zakuti kazapanga zakuti aona kuti the message is not sinking among Malawians kuliko somero MCP kubera anthu because people still have confidence in Dr. Chakwera. We know we've got problems, and the problems are not just in Malawi; it's a worldwide problem. But we also know who the best person who can deal with those problems is not Peter Mutharika. It is Dr. Chakwera, because Dr. Chakwera sama bisamutu zikachitika ngati tiwatiwa ama pangarize to the occasion and he solves the problems. Then the developments that he has done, the changes that he has tried to implement, both short term and long term, zosezo zikupatsana kuti zinthu zavuta yes kwa amene angati sovere Dr. Chakwera. Therefore they'll give him the vote. Iwo kuti they are busy coming up. Number one, we haven't seen the bill. I've searched for it, I haven't seen it. Where is it? Number two, MCP not even knows to ndiwo wapangana zimenezo cholinga choti apeze sympathy vote ya Peter Mutharika anthu azina kuti they are being unfair to, no they are so afraid of Peter Mutharika, therefore if it impase vote. Those are futile attempts zosathandiza mpangano pomwe ndipo zopanda chito. Amene atadzalange Peter Mutharika nda Malawi ene ake pa 16 September namene atadzamulange namene atadzampange retire forever. They did the same 2020 anamulanga nkuthamangitsa ku State House nkupitsa ku Mangochi. They will do the same come 16 September. The reason there is no need why we should have munthu wamkulukulu ku State House azikangogona ngati amagona nthawi imene anali wazaka 75 ka 76 amagona during the last year. What more this time? Malawi sakudziwa kuti electing Peter Mutharika is tantamount to electing his wife, former First Lady Gertrude Mutharika. Is electing Norman Chisali, is electing Mukito, so that they should be the ones controlling, returning to proven leadership. No, Zemena Ufuna, Chifu Minero ADB are desperate to go back to government. Is to continue the criminality. Somebody told me, somebody now I would return to proven leadership. No, they want to return to proven criminality. Zikolino. Kamuzu anaika the foundation chile anaika for us to take off and become different and become middle income country. He put all the necessary infrastructure. Penabali post anaika infrastructure yothandiza kakumisewu njanji chiyani paleki Malawi pina kulikose anabwera multi-party system of government. They came to destroy that. Anamogulitana. Literally selling each other things. If you Peter Mutharika got a house, Malawi housing. He didn't have a house in this country, Peter Mutharika. He got it was in the media, on the chair. They want to come back to finish off the country.
and kuti upange kaundula wanthu a DPP upeza kuti most of them anagula zinthu zaboma more cheaper. Everything was sold. Chile kwena kulikonso pene kuti kakuli manyumba kakuli chani magalimoto chani amango ugulitsana finishing off makampani aboma ugulitsana amango ugulitsana unatenga koi even bank umagulitsana basi just selling each other on a cheap zinthu za fake zosogera bwino bwino. People protested msabanga chocho please leave the things they want to come back to continue destroying the country. It's a proven criminality. Those people are criminals. DP is full of criminals. People that want to get things on a cheap zaboma. Basi azibogawana. They use some laws, they change some laws, basi umango pasa na situ. And it was Peter himself who started. He bought a house, more housing more cheap. Miseu basi umango ulimaza fake, ulimanseu bila kusted kwa gado mutalika. We want that to return. We want that criminality to return. No. Malawi, it's up to them. Otherwise, there's nothing that the DB can bring. They are liars. They can't change the economy. And that's the whole economy. That fake is okazoka. Do we remember anything special about the DB? Nothing. So, DP saying that Mabota. Agabambe also, Mabota. Agabambe is a fraudster, and Abajipani, China yake. Chilima when he was alive, not even for a single minute or a second, or whatever of a second, did it cross his mind that one day Kabambe could come to him as president. He took advantage of the death because he's desperate for leadership to cover up his alleged crimes. Reserve Bank would a president. So, Mr. Karajigadi, Zambia is a Gambika, it's so fake. If you are Malawi, let's not lose focus. That Hamaboza. DP, they are criminals. They want to come back to the government to continue Bangara and sack this country. And the record is there. What they've done, Anagusa institutions. Kama bank, Anagusa. On a chip. Nyumba, Zose Zaboma, they sold it to each other. On a chip. They want to come back so that they should continue enriching themselves. Co-opposition, Watopesa, Mitaji Yose, and Segera. That's why they're angry. You see Mtalika coming out, he's an angry person. You see, Agamaturuga, they're all angry. We now learn, that anger is a yearning, a deep yearning of coming back to government so that they should continue. Madibiana president, nobody, Peter Mtalika is toward. They will take advantage and finish off this country. By the time we realize it, this is the only issue. Everything I go on. Evidence is there. Maybe I should stop there. Mr. Mvula. Topic imene njoni na kulimwena tiyambe tizipitiriza. Dudi elero timbo yamba. Nangasi ndiye nkani yoti paka. Wafusa Zambili. Zambili by 16 and the decision number 16 September is not gonna up because tena kusikulina kala pansi kumunika APM hapa adapanga chani napanga compare zimene wapanga chakwera kandi miseu ma kilometers ngati miseu yantu mbwanyi zina tiziare ka memega farm tizipanga chani koma ndingo bwerera kuti yake ndau zina nimaseka kwambiri ndikamaona because the narrative yamena kulankula Kabambe ndimena kulankula DPP amakhala ngati mwina they were in different parties or wina nali ku Zambia wangobwera these people were together anali mmozi bantawe ina wina governor wanzaka wina ndiambi kuti ST budget director yes or budget director then anafika west secretary of treasury anazaka so osunga mpinga wa kupanga kuona kuti chikuenda bwanji from there anazakala governor anali governor wa DPP banki governor wa DPP atachoka chuka uja anasabwera bukala bank governor under the regime ya DPP di Akabambe anakabwereka forex ku banki ina kupanga create an artificial
I mean kuona kuti import cover yabwino zino zikuenda bwino zina ndalama zobwereka akulu amene tikuona pano economic turbulence tikuiona pano inambira pompacha because you borrow money to cover a hole kuma ndalama zikuganiza kuti ndi zako, meaning therefore anapanga falsify ma figures kwambiri uonena kuti economy zikhala ngati kuenda bwino zinthu ngazikuenda bwino zisali kuenda bwino. So when awanza watabwera achakwera nditosala satabwera anazafika kuti anapanga discover kuti kunaiza bosa, meaning that my financial regimes wose policies wose anasokulongera because munaikapo an artificial structure yonena kuti zinthu zooneka ngati zikuyenda bwino zisakuyenda bwino and that is criminal. So meaning that DPP analakwa kwambiri akabamba yeso pokala governor that time analakwaso kwambiri because he was the actor. He acted kuti regime ija ioneke kuti ikuchita bwino isakuchita bwino, created an artificial economy yoti kubwereka ndalama ndibwereze kwa Malawi kuti kubwereka ndalama uzakhala ngati kukhale ngati ma foreign reserves, meaning kuti therefore mavuto ena amene tikuvulika nawo pano ngoti tikulipira ngongole imene ija anali ankaso ngati ka World Bank kuti high interest ngongole imene ya interest inabwerengedwa imene pano ikuti kepa so pa mtima. So akamala nkola kuti economy angaisinde imene iwo anaigwesa ndiwowo anzakuza mavuto a economy sidi kuziwa. Yes, when they might come back kuti azizabwereka ndama kwa Exim Bank zakapanga create an artificial economy ndipo hiyo isitandiza because economy yena kuti zienda bwino yosa igwiririra kuti ka muntu kunyumba inu muli salary yanu mozidi au zidi limit of your salary osati muzika kukola kwa katapira ndi kukhanga bwino ndama wadi nyama mwata katapira mwezi wafika mulipira ndawa zose zakatapira mambo pacho back to square zero. That's what our bank. So anthu omwewo anaononga anabudula economy akamanena kuti tibwera tizaikonze mwina ndizosayenera. Bambo Kabambe, I think mwina within 1 year of being a president of a party or within 8 months being a president of a party ndikuzakandi ntima kuti ndikoza kukhala president wa dziko. I think imeneyo ndio ukuta mukona kuti sizingatheke kuti apambane chisankho cha pa 16 Barack Obama mawa kutabwera azaendese bola azakwanisa because you need to have some background wachokera kuti uzivone zinthu zipite and politically you also need to have that. This is a UTM is a party largely Facebook or structures kulibe very buoyant active members zapa Facebook, and most of the individuals are also living abroad, diaspora members. Amene Malawi amena pita kunja de amakhala pa internet kupoja masalvos pafupi kuti zinthu zikhale ngati akuigwira ngati UTM. Bambo professor, I think Malawi timaiwala nsanga chikuwa ngakhale iwa professor maiwala nsanga Malawi anakana mu 2020 adawakana. There was an election that took place and that election Malawi sanafune a professor zifukwa zimene sanafunire nzambiri, some of them ndi zinthu kuononga kwambiri, economic sabotage, economic kudya basi sadaka basi destroying. Yes, if you look at what happened within that period and wagiza chito tipen yao to index themselves cement to say the Malawi sana say the actors I mean amapangas menes on behalf of Butarika haripoto ndamene pana kunena kuti asake na achikudirewa
boma tizaendesa ndi ifeyo andisakubisa sakubisa they're not going out komzangane ine achisale nani achisale achisale ndianzawo wa mkito Public. muzane muyangane ndife proven leadership. What is proven leadership? Ability muna leadership yoti yowononga zinthu. So mukamanena kuti proven leadership atiuze ma values 5 proven inapanga chani proven leadership. And then what is worse is that anthu amene azungulira iwowa president iwo anthu amene mwina anthu anada nawo kukhosi 2020 kuti anthu ade nawo kukhosi. It was not just him as a APM. Him as APM amaziwa kuti uyu ongokhala statue wavala wakhala pampando koma amene akudyera upresident amene akuononga upresident ndi anthu awawa. Anthu omwe aja ndi amene sowakwapanga promote panopo. Even after holding what would have been a beautiful convention, a DVP convention, anapeza kuti anthu amene anawina mipando kwachosa repress them with amene macrones amene analuza they contested but because the analuza koma iwana anapeleka chithunzi kuti anthu aja mafuna kwambiri iwo anthuwo ndi anthu kuti ndinkani koma. So at the time metu kwankhaza chisankho pano most of these people akumapita kayankha and some of the things when akuyankhazo ntusakhala bwino and then certificate bachani tambi mbili zasakhala bwino. So you find that the interest you're going to go interest yaikulu njoena kuti tipite tizikadya pamene tinasiyira tikapitire kudya because ndikumva kuti panopa makhabe nimaganizo even amene amaendesa Japan nawonso azikalandira kena kache zomwe zija zimachitika zakuombera amvula munanena nokha kuti nkhani tingoyamba izibwerabwera ni nkhani yoti izibwerabwera kuti yatamanga kwambiri ndisiye pomwe koma ndana kuti proven leadership tenti tumbure tione mozweni matumbo ake kwa matumbo osari bwino kuti kweni tenti yang'ane ndi ino ndikupe mfani ino ngati atolankhani amapanga pane Timvetse muibwereseso imeneyi tizaira nkule bwino chimodzimodzi tikomulikani tu anthu anapedwa kumuzuzu ndi anthu omwewo amene pana secretary general ali IG Jauju mwana kupole. Yes, mwana kupole Robert Chakasowa. Kuli anthu wabili anaocha manyumba Masambuka then that family kulilongwe Rambala tizakambe akuli proven leadership. That's proven leadership. Mwaputasa mvula anasiya ajabu nisikampeka samu ndayo chepa mwina ndemangani khala yotani. Chamba nisana kamba zimefanda kamba ndofanda nekuti ndikufuna Malawi ayangane DPP bwino ku DPP kuli magulu awiri ngati satatu awantu mono pali kagulu kena kake kamene mukakaona kali ndi kuchenjera kopitirira muyeso kali ndi ukhulu kuopitirira muyeso ukhulu kwake usafunika kukhala kufupi ndi mphamvu wanipetsa kale ndemona kuti kagulu kamene kaja kali pamwambapa kamene kakuzungulira kumathamanga anditsoka lake akapita pa msonkhanopo akungoyankhula mbwerera akuyankhula zinthu zopanda pake kumaganiza kuti so mukuti inuyo you understand ndikupatsani chitsanzo mona kuli achisale kula gangata kuliena ku blanta yakuno ndaona pa posta anzomera ngwira kagulu kanyamata kena kake kuti mukakayangana bwino kuambwerera they are busy speaking nonsense. Yes, utter nonsense. You can't even connect kuti ndishani kudi chichi ndinaona pena pake akuyankhula kuti anapita munthalika ose ndiwaphunzira ali kunja. What has got that to do with kubweretsa magesi nziko unkana yake na magesi ndikudzifusa mavuta amene nawo ife ngati nkhanthwe ndoti titesenjala titani ndi wina akayima pa msonkhano koma kamba nkhani za anapita munthalika ife tinachitikana anapita munthalika
actually the fact kuti anangobwera zana bambo kwa kulumbira nkumapita shows kuti dziko talibe nochita. So you come on the party on a rally and you're telling us about a president wako fit now in Chile. If you didn't anatoka alikumala konkulu. That's what we care about. So muona kuti bali kaguluka nyamata ka bracket kana ka nyamata. Or they have never tested, they have never proven anything in terms of leadership or in terms of governance. Sana andike ko lokhandu na sana kale. Komanda amene akubwebweta kwa mpiri kuwowowo ngati ena awada khalapo. Mapeto yake ndio amene wa maskando amene atuka WhatsApp za certificate za cement. You understand? Ndepa ligulina lili musimu langu lidu. DPP komweko. Ndicho la maine foreign atamvetse koma sina funa kuchula. Magula Bright Msaka. These are educated people. Jina Benpiri. Akina ndani muona balika gulukena kake kuonetsa kuti kalindi strategic nzeru. Zona if we wouldn't want to be part of that nonsense. And they're back. Manivetsaka. Mukayanganitsitsa mukayangana DPP muona izizi mari awira amene wamuaona. Atatu amene wamuaona. Balika guluka nyamata apa kamene kaungo kamba mbwerera kakapita misonkhano. Ndechifoteka kwamba mbwerera. Awa amakosana amene and experience ndi kuti kumata apa ife dala kuitsa nyamata akula. Zikati nkati samapanga zikandizo apo yakula nyamatazo. They wouldn't want to be part of that. They are holding back. It's either they are busy with consciences or they are just not choosing to associate themselves with nonsense. Complete nonsense, utter nonsense. Ndiye chimene ne azimezi nchakuti kuti dziko linolo tipezeka kuti dapanga chiganizo chokuti makosana awo atuluke panali zifukwa zake chimodzi mwa icho chachikulu chinali kuti we need to win back our economy as a country. Chifukwa zonse zijama zikamba George kuti kamuzo adai kama foundations zimene zija, that was the definition of ownership of an economy. You have a vibrant ADMAC imene alimiano akagula ADMAC jama akagula nkupanga process mukapanga process mukugulitsa kunja ndiye kuti profit yocho komene kuja ikubwera ku account number 1. Account yani ya dziko. Manivetsetse. Kuti mupanga transport zimene zija mutani tika njanji tizikugwisa ntchito means yochipitsitsa. Manivetsetse. Anatu akuti adzipita ku school afuna makopi afuna chani ndemo makatangano kumene process yanu chamaika ija ndrama zike zimakakhala kuja cho chitopita ku school. You remember timandira makopi? Of course. You understand? Timandira makopi. Everything. Why? System ija. System yonse mene dalipo end goal yake kumene makathera nkwa Malawi. Olima anali ya Malawi, opanga process anali ya Malawi, opindula anali ya Malawi. Koma lelolo chimene chinachitika chifukwa chakuti zonse zija makampani onse aja tinagulitsa amene adatenga aja profit imapita kwa iwo sibwera kwa ife ndipo oloti talima bwanji ndikomaliza pang'ono oloti talima bwanji tikamalima muona kuti iwo aja ndi amene amathamanga kwakukola zimene zija ndi chifukwa chake kukhala kovuta kwambiri ngati sitikhala ndi zinthu zitatu izi tibwezeretse banki yathu ya dziko ifeyo. We should have a stake in the banking sector of this country. Tibwezeretse magetsi kolingana ndi kukula kwa chiwerengero cha dziko lino. Komanso boma likhale ndi ma business ma sectors onse mining, agriculture, chani ndicho cholinga chakuti ifeyo tikatitalima Malawi makampani athu ajadzika gula nawo zimene zija azipanga nawo process chifukwa ma profit ama makampani athu aja ndrama zake zizipita kwa account number 1 kumene ifeyo tizidalira kuti tili ndrama zochuluka lero chifukwa chakuti anthu aja adagula makampani athu ndi ndrama zawo sitingakwenye profit yokhala ndi wowo ndi chifukwa chake lero akumatitonza kumatitenga ma forex athu kumabisa kutizunguza angati simufuna upanga za ife simukhaso makuti koma the biggest capital of their business is this country which is ours. So ndi chifukwa chake ndikumadandaula kuti kodi ndimbwerera zimene akumayankhula anyamata a DPPs kupita pa nsonkhano zosagwirizana ndi mavuto a dziko lino zosapatsa chiyembekezo kina chilichonse kukhale kumangotukwana uzana mudziphana mudzitani akabwera kuno muagende sizikugwirizana konse ndi kuthetsa mavuto amene tikukumana nawo. Ndikuganiza kuti kodi anthu amene wawa atati by chance or by crook
something, God forbid, are we going to win back our economy, which is our biggest target? Because we need to win back our economy. We need to have back our country. Adzakwanitsa ndi mungere zime ndipo musile pamenepo Mr. Bika Samba tizambira pamenepo pamene kale kuti tufunika nthawi yabwino ndikuthokozeni kuti munabwera mprogram ine ya Timvetse. Mr. Mvula tathokoza kuti munabwera. Mr. Kasakula zomwe kwambiri kuti mukakhala ndi mpata mumabwera ndithu mprogram ine ya Timvetse. zomwe kwambiri tatsiriza motero program yathu ndikukhulupirira mwamvetsetsa kuti zinthu zinazi zayambira pati zikuchokera kuti komanso zulowera kuti blessings chiloweka dzina langa mwakoma nonse.